I a tātou e kōrero nei e te iwi, kei te rere te Pire Reo Māori ki tōna whakaturetanga i roto i te Whare Pāremata. He ai ki ētahi, koinei te rā nui mō te reo Māori mai rānō i te tau 1987, arā, mai rānō i te rā i whakamanatia ai te Ture Reo Māori tuatahi. Nō reira, me tauhōkai atu tātou ki te upoko o te ika iāianei ki tō tātou tangata kei te whenua, arā, ki a Eruera Rerekura. Eruera! Kia ora Scotty, he tika tāu, kei te whiriwhiri ngā mema Pāremata i te Pire Reo Māori i tēnei wā tonu. Tōna tikanga, ka whakamanahia te pire hei ture ā kō ake nei. Nō reira kāore pea he rā i tua atu i tēnei mō te kaihautū o te pire, a Te Ururoa Flavell. Koinei te rā nui whakaharahara mō te Minita Whakawhanake Māori e whārikihia ana tana Pire Māori mō te pānuitanga tuatoru. Kua tino eke tēnei pire ki tōna taumata, kei te tino harikoa, engari kei te noho i te whakaiti kua riro māku anō rā tēnei take whakatau, hei whaiwhai haere ngā mahi o taku tuakana a Pita i mua i a au. Heoi, ko te pūtake o tēnei pire kia pūmautia, ā, kia whakaoratia hoki tō tātou reo rangatira. Ko te painga ake o tēnei pire kua riro, ā, mā, mā te ao Māori anō rā tōna ake rautaki e hanga, ā, mā te Karauna anō rā tōna rautaki e hanga, ā, he moni anō rā kua tukuna ki ngā taha e rua, ā, me te, me te whakaaro ake mā tēnei huarahi ka whakapakari ake te āhuatanga, ā, o te hunga e kōrero Māori ana, ka mutu ko te whānuitanga o te, te āhuatanga o tēnei mea o te reo i te mata o te whenua. Kāre e kore he nui ngā tautohetohe e pā ana ki te pire nei. I taku mōhio ai, i puta, nā runga i te āhuatanga o ngā kōrero i puta i roto i te komiti whāiti a Māori tāku e kōrero nei, i puta nā runga i te hīkoi o taku rōpū āwhina i te mata o te whenua, ko tā rātou ko te whakakao mai i ngā whakaaro katoa, ana, ko te whakatinanatanga o ērā kōrero, ērā whakapanonitanga, ērā kupu tautoko, kupu āwangawanga rānei kua whakatinanahia ki roto i tēnei pire. Ko tētahi take nui mai te Rōpū Reipa, me tuku te kāwanatanga i te whakapāha mō tō rātou takahi i te mana o te reo Māori i ngā wā o mua. Nā runga i taku whakapanonitanga, taku tāpiringa ki te pere, nāku tonu tērā i tuku ki roto i te Whare Pāremata i whakaaetia e te katoa, ana kia whakaae mai te kāwanatanga āe, nā runga i wāna mahi i ngā tau kua hipa ake, Kua, kua, kua pēnei tonu te āhuatanga o tō tātou reo, kua nga, tata ngaro nei. Nō reira ahakoa ngā piki me ngā heke, ko tōna tikanga, ka pāhi te piri nei i tēnei wiki hei ture. Scotty, ā, ka mutu te pānuitanga o te Pire Reo Māori ā te pō nei, kātahi ka heria ia ki te Kāwana Tianara, ka riro māna te pire e whakamana hei ture. Kāre kore ko te mahi tuatahi i raro i te ture hou, he tohu i ngā māngai ka noho ki te tēpu o Te Mātāwai. Scotty. Tēnā koe i ēnā whakamārama Eruera, ka pai rā hoki. Hoi anō.